Hindi. May hinahanap akong diskarte dito. Tingnan mo. Dapat yung sari-sari. Ayan o. 4 na putok yun o. 5. 6. 6 na putok. Ibig sabihin, kanto, mananalo to, pre. Mananalo to, be. 6 na putok, ha. Isipin nyo mabuti, ha. 6 na putok. Tingnan mo. Uy! Kita mo? Kita mo? Kita mo? 6 na putok talaga. 6 na putok. Kita mo? 6 na putok. Be, putok tayo mo, ha. You see? Nanalo tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 30 na to. Basag na naman siya! Nautakan ko na tong laro na to. Manood kayo. Tingnan nyo. Ayan o. Tingnan nyo. Multiplier na agad. It's okay. It's okay. Oh, kita mo yan? Kita mo yan! Kita mo yan! Nautakin mo! Labi na naman! Shit! Wala na. Nautakan ko na tong laro na to. Paldo na to. Sunod-sunod na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tangina, men. Try nga natin sa 5. Gago ka, oh. Putangina, ang swerte. Ang swerte talaga, boy! Fuck you! Gago, lucky. Nice. Grabe, panalo tayo sa technique natin. Kahit 5 kan lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, 7B. 7, mahaba yun eh, no? Ayan. Pero multiplier na agad! Uli na kita! Fuck you, lol! Diba? Sarap! 2, 3, 4, 5, 6. Okay, goods. Let's go! Ay, gago ka, saging. Gago talaga, may mabibigyan talaga, may. Putang ina. Okay, putang ina. Gago, ano yan? Ano nangyayari? Grabe, win streak tayo. Oh, gago. Tangin, ang dami yan, Beo. Kita mo yan? Ah! Grabe. Di ako makapaniwala. 1, 2, 3, 4. Try kaya natin 4. Sige. Yeah, try natin 4. Sige. Talo tuloy tayo. Hindi, naputol na lang. Hindi, pangit yung 4, pre. Dapat 5, 6, 7. Ang ina, ayaw niya na magbigay, pre. 1, 2, saging. 3, 4. Uy, scatter pa, Bi, oh. 5. Okay, 5. Okay na, lapit pa mag-scatter, oh. Tingnan nga natin kung totoo ang pattern o talagang nakachamba lang tayo. Pero napipil ko. Ala, putang ina, yun na. Nabasa na natin ang pattern eh. Na paano na yan ngayon? Ala, wala na, be. Yun. Uy, pag-it. Ala! Putang ina, men. Gago. Ang pattern! Gago na yan. Putang ina, dami, be, multiplier. Wala ko. Fuck! Fuck! The pattern is working! 1, 2. Ang laki panalo, Pio. 300 lang, oh. 4 na? 5, 6. Putang ina, short, oh. Putang ina talaga. Oh, boss to boy! Yagi, wala pa tayo dalo. Instead winning streak. Wala na,